Ssalamu ɛlikum, azul. Aytma suytma, mux teǧǧam mliḥ? Tetteɣ zeg Ṛebbi lɛalamin tirim mliḥ. Akikum Murad Aḥenka, mmi-s n Ayt Buɛayyac d Abuyaɣar, iqlim n Ḥusima. Amux d ayi-tessnem nec, teggeɣ muɣamarat istikcafiyya gi Arrif. Gguɣ xiḍan, tektacafeɣ-d iɣezran, rebḥurat, idura, ttcurat, muhim kulci min itentaman ɣa Arrif. Tṣewwareɣ vidéowat, tṣewwareɣ les vlogs, carkeɣ-d akikum manay dayen g lmawaqiɛ n ttawaṣul lijtimaɛi. Aɣlabiya n lmuɣamarat teggeɣ-tent deg weḥday, u mani mani beɛḍ n swayeɛ snusiɣ abeɛra, ttawiɣ-d yumayen aqay gi rexra. Merra zzin, ay aytma a suytma, aṭas n tqebbar dakum tṣewwareɣ. Axir taqbič i aqay dags tṣewwareɣ dags, huwa tektacafeɣ-t-id taqbič Iqerɛiyen u beḍḍebṭ gi Ayt Cica. Ṣewwareɣ-akum-d sin bezzaf n rebḥurat, amux zzin mcin ṭṭxem kan rebḥurat tsemru, nec s ixef-inu nwiɣ ci a ten-afeɣ din, kenniw s ixef-nkum i ten-iẓin akiday, ur d-nwim ci a ten-tẓam. Ahum tɣir, qa Arrif-nneɣ dags marka n rebḥurat. Ruxa aṭas n rebḥurat akum tṣewwareɣ, nniɣ-as bac akum d-tticen ci vidéowat mumillin bezzaf, nniɣ-as ad beddreɣ war tayinti lmuɣamara i tent-tgeɣ, ad ɛeqbeɣ idura, akum tṣewwareɣ cwiya n ṭṭabiɛa, cwiya n waman, cwiya iɣezran, zi sita ad ɛeqbeɣ ɛawed rebḥar. Lmuɣamara i tent ay aytma a suytma may tɣageɣ, ad tgeɣ gi tqbič Igzennayen. Déjà usiɣ-d taqbič Igzennayen, ṣewwareɣ bezzaf d imukan, war ṭaɛa ɛeqbeɣ ɣas. May ɣageɣ lmuɣamara i tent ad dags geɣ yumayen, ad ssenseɣ abeɛra. Zi sin d uccin, si tkemmreɣ ɛawed lmuɣamara i tent. Manamkan gi tqbič Igzennayen, beḍḍebṭ gi ijj n tca qqaren-as Wawenkurt. Tca-ya n Wawenkurt, yusi-d gi tqbič Igzennayen, aqa ṭṭarf n Qasita Ijɛunen, yeɛni aqa lḥudud ja Igzennayen d aytmatneɣ Ayt Tuzin, u ɛawed s uxa i tqbič-inu nec n Ayt Wayaɣar. Tca-ya wanitay, ḥseb ixra qaɛ, qqimen da ci n usrat ma d tlata iwdan s ḥsib zedɣen dagi tca-ya. Maɛa lɛilm annahu tca-ya wanitay dags ṭṭabiɛa bezzaf, dags aman, u min dags xta xta, dags ijj n lɛunṣa, qqaren-as aman iḥman. Ṭṭfen-d aman ḥman zeg udrar. Nec tca-ya wanitay, ad akum-iniɣ ṣṣaraḥa, qqareɣ-as jjennet. Qqareɣ-as jjennet n Ṛebbi lɛalamin, aqa-tt gi tmurt tetta. Ma d as-qqareɣ jjennet, ad akum-tṣewwareɣ lmanaḍir ṭṭabiɛiyya i yeǧǧan gi tca-ya wanitay, a ten-tẓam s tiṭṭawin-nkum, ruxnit kenniw ɣa iḥekmen, ad tinim ruxnit wac d jjennet, mu ǧi ci d jjennet. Lmuhim aytma, amux tessnem ruxa, taqbič Igzennayen, ra tentama ɣa Arrif, nitni d aytmatneɣ d Irifiyen, nettat ɣas amezruy d ameqqran, ɣas ttarix, d jidd ttarix d ameqqran, sawa'an g listiɛmar qbel n Buɛṭqiz, niɣ g listiɛmar ufransis, niɣ uspanyaw, niɣ ḥaliyan ruxa ɛad ɣasen ttarix. Tin Igzennayen, taqbič Igzennayen aytma, ira teǧǧa min bayn lqabayil i yeǧǧan acras wa aqwa wa aṣɛab lqabayil rrifiyya. Ira ǧǧan ten ijehden, ɛla ḥsab ma ẓriɣ rux g ijj n lkitab n ijj uglinzi, n ijj umarikani, ira iɛic da, iɛic n lkitab rux, iɛic da, inna qa iwdan Igzennayen, i les janib ruxa tsemma ɣa Ayt Wayaɣar, ira gin kif kif, tsemma gin kif kif lbinya ljasadiyya-nsen, ira ǧǧan qwa, ira ǧǧan d izgan, kemmren, ira ǧǧan muḥaribin, niɣ d muqawimin, ira ǧǧan xaṭer jehden bezzaf, ira ur ttɛeqqiben ad kamin. Yeɛni ira ddafaɛen x tmurt-nsen s idammen, s ṛṛuḥ, s kulci, ma kayen ci uxxam netta muḥarib d agzennay. Uxa iẓa 100 zdat-ines u netta aqa-t weḥd-s, ur izemmar ci ad iɛawer niɣ ad iggad, ad iqqim amman itḥarab, itḥarab, ta xsen iqreqqeɛ, niɣ ta ad immet, ad istechhed netta. U danitay, ssawaḍeɣ ɣasen ijj n sslam i aytmatneɣ Igzennayen, mayemma ǧǧan, qqareɣ-akum umatkum Awayaɣar iteftaxar dakum, amux teftaxar s tbaqi d iqebbar nneɣnay, s aytmatneɣ Imḍarsan, niɣ d Iqerɛiyen, niɣ d Ayt Uriccak, niɣ d Ayt Tuzin. Ci teɛjib-ayi lḥal wa mi tsemma ɣa ntanewweɛ g Arrif, actu yan tqebbar qaɛ, ha Igzennayen, ha Imḍarsan, ha Icebdanen, manaya إن دل على شيء فيدل على أن Arrif-nneɣ imɣar. Ruxa nitnin, aytmatneɣ Igzennayen, ɛanan bezzaf, ṣṣaraḥa, ɛanan g listiɛmar, ruxa tsemma n Buɛṭqiz, niɣ ufransis, niɣ tin aɣlabiya, ira yeǧǧa xsen istiɛmar xsen ufransis u ǧi ci d aspanyaw. Iwa zi yeṭṭef listiqlal Lmeɣrib, ruxnit amman ira ɛanan, uxa amman ira tɛanan, u ɛad rux tɛanan, ɣasen tsemma min bayn afqar lqabayil i yeǧǧan ruxa tsemma d lbinya ttaḥtiyya i yeǧǧan g Arrif, d aytmatneɣ Igzennayen. D mani i ẓriɣ s tiṭṭawin-inu. D iqebbar i d-kkiɣ g Arrif ikmel, ur ẓriɣ wa ci n teqbič g Arrif tɛana s lbinya ttaḥtiyya mux tɛanan aytmatneɣ Igzennayen. Xuṣuṣan idan d imi qqaren ajday, niɣ mani yeǧǧa d azeggaɣ, niɣ d Tizi Wesray, ira aman ur ɣasen ǧǧin g idudin. Ruxa mu'axxaran, ira ikkumaṣa ci ḥaja, itḥerrek ci ḥaja, ɛedren ci ḥaja, iwin ɛedren inat, u netta zeg Ṛebbi lɛalamin ɛad tsemma, ad t-yaweḍ rḥeqq-ines n ttenmiya ira nettat, mizi ira nettat tesdaɛ ǧiran-tnin d iwdan, u ǧǧin-ten, u tsemma ur ten-timin ci lbuqɛa-ya tani tini ɣ iwḍan rebɛa rani la, wa innama ten-ṭṭawan marra, sdaɛǧen liṣlaḥ, sdaɛǧen ttenmiya, sdaɛǧen bezzaf n tmeslayin. Ruxa, aytma suytma, ṭewwleɣ xum bezzaf, ad ayi-tsamḥem. Ruxa, lmuhim, aytma, bac ur xum ṭewwileɣ ci, ad nkumansi, neɛma sidi, ttṣewwareɣ-kum-d zgi mraḥ d umi tenṭalqa zgi qasiṭa Ijɛunan, niɣ zgi Tṣift, i d-yusin ɣ iqlim n Driwec niɣ gi Deqbič n Ayt Tuzin. A kum ttṣewwareɣ sin lajwa zgi sin, tumi txedreɣ ɣa tagwa unkurt, d wami ssenseɣ, d wami ktuḍ aqiḍun, a kum ttṣewwareɣ ṭṭabiɛa, a kum ttṣewwareɣ, lmuhim, kulci manaya, ad geɣ di zman ur d-qewwaɣ bezzaf n lḥalaqat. Bezzaf n lḥalaqat g lmuɣamara tanitay, ad tent-id-carkeɣ kikum danitay, u tettaɣ zdakum, ma tferrǧem lḥalaqat-nni, ṭṭafet-asent kmarem tawengarew, ad tafem ad tgem like, ad tgem commentaire. Mermi ma tgem like, mermi ma tgem commentaire, min ma tferrǧem vidéo teṭṭaf, ssnen ur tcejjaɛem Murad Aḥenka bac ad yestamr g manaya, yeɛni tcejjaɛem bac ad teqqim lqanat tanitay, d min d min ad yeqqim i lebda, u manaya qa mu xessen qa ithemma-ya nacin Irifiyen marra, u ǧi ithemma-ya nec weḥdi wara. Yalla, wa waḥid nkumaṣat ad nṣewwar Taqbič Igzennayen. Wenni wa ijerrben ttaqquren yenna-s tifus. Wenni wa ijerrben ttaqquren yenna-s tifus. Ageɛzim x uɛrur-ines itraja ɣendur ad iɣes. Ageɛzim x uɛrur-ines itraja ɣendur ad iɣes. Allah inɛer baba-s d amun-iten bezzaf. Ruxa, a suytma, aytma, a kum kumaṣiɣ, tsemma, lbidaya n ttṣwir n lmuɣamara-ya, tsemma, yeɛni, zeg wami kumaṣiɣ, tumi nxeḍr, tumi nkemmel, a kum kumaṣiɣ, a kum ttṣewwareɣ sanitay, zgi qasiṭa Ijɛunen. Aqcum, aytma, qasiṭa Ijɛunen niɣ Tṣift, waqila isem-ines laṣli ḥaqiqi, qqaren-as Tṣift. Tṣift xannu qqaren tijnun, jjahu bǧuḍ. Mara tsemma uɣliṭ. Xamu tura ruxa cin, qasiṭa Ijɛunen, teddu-s-id g iqlim Driwec, d amwaṭ n Ayt Tuzin, tsemma d aqbič n Ayt Tuzin. Xanta zeg wami i nessen, mu xas qqaren tanitay qasiṭa Ijɛunen, niɣ lǧamaɛa tanitay, lbeldiyya tanitay, qqimem meskina ṭṭewwaci, yalla cin ci ɛedlen dak cci d usamya. Iwa, netta, ncallah, tacin lweqt, inna ɣa ixedmen lǧamaɛa tanitay, niɣ tsemma mu xas qqaren lbeldiyya tanitay, ad trewwer d lemliḥ ḥsen zgi mu xeǧǧa ruxa. Ruxa cinin, mara netbeɛ abrid-a wani tiqqan teffeɣ ɣer Nnaḍu, ad ndin Nnaḍu, netbeɛ abrid-a wani tiqqan teffeɣ ɣer Taza, ɣer Rrbaṭ. Ruxa nec akka di lɛicat-inu, qqimen tteftaḥen di lqahwa-ina qad. Ad nessefteḥ diya, bac ma nkemmel nessefteḥ, ad neɛzel c uxeṭṭaf ɣa yessiwḍen ɣer waman iḥman. Qqimet akidi. Qa min nkumaṣi nessefteḥ dagi lqahwa. Ayen taɛuman, nniɣ-ak rajiɣ, tṣewwareḍ imǧaǧ-nni, guma tṣewwareḍ. Qḍit. Tarumit? Sina Belčika teswiḍ Marikan, yeɛni, yak? Amarikan. Amarikan, Amarikan. Lmuhim, ad imǧarin xeṣṣ ḥaqiṭa. Bṣaḥtkum, iw. Ruxa aytma, qa nufa ijj wargaz ɣa nessiweḍ wejjiṭ-ina qit. Nejja kis ṭṭunubin. Mi gdnus necni zgi uɛayyac, ta qasiṭa, nejji ta wargaz awanitay. Inna k-teqqim dagi laman u ḍḍman, mi d-axum qqacin Arif-nneɣ, ɛad dak-s laman, lḥemdulillah. Anmu ana ḥakis gi taniti, gi jjiṭ taniti bac ɣa nessiweḍ ta waman iḥman, mi ziru taniti, abrid ad nexrij umkan d pista ci ḥaja. Tadɣella taniti qanni min qat ma, gndam katkat. Yalla, bismillah. Bismillah. Aqa ruxa mezyawen tira bidra iǧi pista wa aytma, ruxa ɣid war, gin-as lgudrun, lemliḥ, ijj n ḥaja taṣebḥant. Aytmatneɣ i Igzennayen i izedɣen nḥit-nni Wejda, iruḥ nḥit n Wawenkur tani, n tcurat nḥit-nni. Iɛjeb-asen lḥal bezzaf, umi sen-gin abrid awanit. Ruxa ncin ɣa, cuf, ɣa d-neffeɣ qasiṭa, safi tma nteffeɣ-d zgi Deqbič n Ayt Tuzin, ntadef gi Deqbič Igzennayen. niɣ Izennayen. Muhim aytma, abrid-nni yar uxa asen-gin d jdid. Uxa gin uxa zi qasiṭa teffeɣ ta zi Usrin niɣ Tawejda. Qa qamu uxa qaɛ ddurat. Qaɛ dinat, ruxa umi ɛad jdid, qa itban lemliḥ, walakin ad tesɛed lmudda. Tẓar dak ttmer ur tɣimi ci min, zeɛma kna ẓi min tqawi ruxa. Ruxa d abrid wa. Min ddura. Laṭif, laṭif. Zzit gina zi Markan ya, tsemma yeǧǧan qualité d aḥeffan qaɛ. Ih, ẓar uxa qendaṭi. Wanita, aɣza ya wanita, maci ciṭ unẓar. Ita wid dinat ita ḥemmel-d mliḥ. Aywa, lmuhim. Aytma qa ṣafi neffeɣ-d zgi lgudrun, gi mi tkemma lgudrun, kumaṣa nta ruxa gi pista, u ɛawed kumaṣa Wawenkurt. Ččan Wawenkurt. Maci deg waḥed n tiki tčča ya wanita, ma kna tmam kum niqac maci ɣef n Tayland, n Vietnam, mi dakum ɣayni. Ij lmenḍer ṣṣada ṣebḥan bezzaf. Ččayen win iqad, ččay win iqad qqaren-as Ddwayeɛ. D amzid-aya, d amzid ruxa n Ddwayeɛ. Bilmunasaba ruxa amzid n Ddwayeɛ, Allah, ččayen Ddwayeɛ. Ini deg lkunya Ddwiri. Tafeḍ aṭas di tmuxas qqaren d Ayt Wayar, walakin laṣel-nsen deg Izennayen, kkin zgi ččayen win. Nḥiṭa n Rɛaba, nḥiṭa n, lmuhim, n Ayt Dwiɛt-nni. Aqcum Aẓru, Aẓru n Brun. Muhim, gwaǧi tafeḍ qqimet akiday, akum tsewwa. Turi ma nguma. Axiran xeḍred. Wa axiran xeḍred. Aqackum aytma ḥennaw. Asuytma ḥennaw. Ačča n Wawenkurt. Aẓru win iqad qqaren-as Aẓru n Brun. Aẓru n Brun. Idan niti mkan qqaren-as tazeqqa n Tjeɛjaɛin. Maǧa zzitun ara xamin s wadda di Yifri. Hada fakum titsewwa. Iwa nḥit ina wadda ma yeǧǧa uẓru win iqad, qa gwan siwa ma neḥma teffeɣ tzegjan ɣunṣa. Ma maci nqari ḥana, wala ḥana nxeyyem nḥitin, gic mkan di wadda. Qqimet akidi. Bismillah. Raja. Raja xuya Ɛumar Dukrina. Ay tawi yirmi. Ma yedqer wa? 21 kilu gi wezzan. Wezneɣ dik ṣṣbeḥ qbel ad aseɣ. Qa d abɣa. D beɛda. Qa d abɣa, Murad. D beɛda di ɣagnu. D abɣa, d abɣa, ṣaḥ. Wallah, 21 kilu gi wezzan aytma. Wezneɣ dik ṣṣbeḥ hada zeɛbura. Aqa Ɛumar yetteftaḥ, yetkumaṣa s tebɣa. Min ttaman? Ini bismillah, waḥed tceddi gu. Ad tceddi gu ẓawi di xṭa. Aḥnu. Bismillah. Ruxa aytma, ana wa. Ana wa, ntbeɛ da bita bita haqat. Axdi, aju mkan di, ana azu cin mkan d rewḍa. Dina ɣa nxeyyem. Qqimet akidi. Aqa Ɛumar kumaṣa yettezɛa, igumma di ṣṣbeḥ, nnas raja cucu ɣa nec tezɛa. Igumma di ṣṣbeḥ, lmuhim, ruxa aytma, ɛad nhugga, ad nxeṭṭa cin mkan, mi ɣa neg d aqiḍunt. Mi zi nettezgu sami ɛad ireqqan akbid, ireqqan-aɣ-d rxin Sidi Ṛebbi lɛalamin, reqqan-aneɣ-d waman. Zzih rxin Sidi Ṛebbi lɛalamin. Zagi tesriɣ wa. Tesriɣ wa. Hati teksi tessa. Ad tesɛedda. Bismillah. Nettasem. Tejjib-akum tesriɣ wa ma la? Iqecwen. Lmuhim, nekni xeṣṣ ad neg aqiḍun, ɣana teqqer bezzaf. Ɣana teqqer bezzaf, neɛbu tewɛu. Ixeṣṣ ad nessars teqqer d amezyaw, taf ad nkumansa gi vlog, ad nṣewwar. Ahum nṣewwar, lmuhim, ijj n ɛalam ssa feckel. Qqimet aki waha. Aqa huy Nabila, iksi-d Malṭa, inat Malṭa gi, inat mu ɣas-qqan, gi Dɣič, Dɣič. A xali Nabil. Aja tuɛemmayt, ssaɛa, ssaɛa. Aqa cum azeɛrur ma tessarseḍ, hanitay. Nec da i ɣa ximeɣ, aqa ma kenna mi ɣa ximeɣ, mi ɣa geɣ aqiḍun din u da. Yak? Rɛica tin ruḥ ɛeggeẓ n ṭṭmaɛt-nni ki d-yusin, aqiḍun-nsen ad t-gen diha. Ɛumar, ad t-ig diɣ, aqa itwaṭṭa di tṣebba, itwaṭṭa mken mi ɣa aqiḍun. Nnas i Ɛumar, raḥ, nnas qqareɣ-as neqqim akis-sen diha. Inna-k neqqim, ḥcum, inna-k acnu raḥet-nsen. Yesserḥ meskin ɣir yetserraḥ Ɛumar. Nec ruxa bilmunasaba, ma ɣa awiɣ ci d aqiḍun, ṭṭaf ruxa, ṭṭaf-nsen am yuga akis-sen iriɣ mejmuɛin. Mizin teɛjeb-iyi ad tṣewwa. Qa maci tri tṣewwa, deg les vlogs amya. Ruxa tin ur tessin ca, tsemma mux iggu système, mux iggu, ina tfehmeḍ. Ima bɣan cwiṭ nec matalan tṣewwa ci n vidéo, tin xenna yid-sen tafkin bzaf di kamara ɣudzin. Idan donc, teḍṭerri ad ɛawdeɣ, ixeṣṣ taf vidéo-nni ad t-mḥiɣ qa, ad as-ɛawdeɣ min da ujdid. Tsemma taf ɛiwaḍ matalan ruxa mara akka qqinc weḥdi. Ɛiwaḍ vidéo s-d-awiɣ matalan 5 n dqayeq tṣewwaɣ, mara ki yiwdan, iwwi dak s-d-awiɣ matalan 4 n saɛat, ta uzgen n saɛat, tṣewwaɣ. Mani yiwuz maci tessnem, ɛad taf ad d-geɣ ci n vidéo, kum carḥeɣ mux msiɣ. Lmuhim, ruxa ad waṭṭiɣ di mkan din hanitay, ad tekkseḍ aqiḍun da tga, beɛd ra mkan mi ɣa rɛafit, beɛd ra inat, u nca ẓar taci ci ḥaja tiri mneḍḍma, taci mneḍḍma amya, u taci ci matalan ad tessarseḍ ijj n ṣṣak, da di sira, da ci tagra, da ci tagra, da ɛarḍ ad nsiba mi. Ẓar lmuhim, xuṭa ad tẓarm nit kifac, ɣa tɛawed tẓarm nit gi vidéo. Ruxa, qqimet akid.